Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg sawv daws na, ntawm no peb rov tuaj ntawm lub qhov tsua ua tsis tau pa na. Kuv yuav coj nej tuaj mus saib dua yom. Paj taws no mus tsis tau li na, lub qhov tsua no na. Nej saib no seb yuav haib npaum li cas. Hnub no yog thib 19 xyoo 2017 yom. Siab siab saum no xwb tab sis mas mus tsis tau hauv li na. Tuaj kiag li no xwb. Rov qab siv ib zaug ntxiv rau lawv saib dua. Zoo li no na, nej saib tus nplaim no siab txij txij nkaus tus tsev na, muab thaij hauv no me me xwb na. Rov qab siv dua ntxiv li. Tus nplaim taw zem ciaj ciaj. Qhov roj ntxiv seb puas tshuav lawm. Tus nplaim taw zem ciaj ciaj. Nyob rau tam sim no tseem tsis tau paub hais tias nws muaj qhov khoom dab tsi nyob rau hauv li.